Бзиара шәыма, сҩызцәа, иахьа шәахьоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа ираамҭоуп. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа шәзыҿлымҳахаша, иџьашәшьаша, ишәгәаԥхаша, хәыҷгьы дугьы иаҳдырырц иҳахәҭоу ажәабжьқәа шәара ижәбоит абра, ахәыҷтәы жәабжьқәа рҟны. Астудиаҿ аус зуеит сара, Елина Инаԥшьԥҳа, ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Уаха шәара ижәбарц шәылшоит абызшәа аҵаразы, агәынкыларазы ажәарқәа цхыраагӡак аҳасаб ала, ачаӡра амаӡақәа, арубрика «Ижәдыруама шәара?», аспорт жәабжьқәа, амш зеиԥшрахо. Ҳбызшәа злабеиоу ажәа лыԥшаахқәа зны-зынла ианҳазгәнымкыло, мамзаргьы аҵакы анаҳзеилымкаауа ыҟоуп. Усҟан рыцхыраара ҳаҳәоит ҳарҵаҩцәа, ҳҭаацәа, зегь реиҳа сара слықәгәыӷуеит санду. Аха иҟоуп даҽа мҩакы, ажәарқәа рхархәара. Убри иазкуп ҳкорреспондент Валериа Гәмаԥҳа иҟалҵаз анҵамҭа. Изахьӡузеи ажәарқәа? Ҭыԥс иааныркылозеи урҭ ҳаԥсҭазаараҿы? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа рыԥшааразы ҳара ҳамҩахыҵит Иван Папаскир ихьӡ зху Аԥснытәи амилаҭ библиотекахь. Шәҟәыла ибеиоу ари абиблиотека аҟны ажәа аҵакы зҳәо иҿыцу, ижәытәу уҳәа хкы рацәала ажәарқәа ҳазцәырыргеит. Зегьы рхатә хархәара рымоуп. Ажәарқәа аҭоурых иажәабжьуп, амилаҭ рыбзазашьа, рхәыцшьа, ргәырҩа, рхьаа, ма ргәырӷьара зныԥшуа шәҟәқәоуп. Ажәацыԥхьаӡа ажәар иану ауаҩы ажәа зырҿиаз иԥсҭазаашьа, ихымҩаԥгашьа, иҵас-иқьабз иадҳәалоуп. Ажәарқәа рҵакы, насгьы хәарҭарас ирымоу хәы змам акы акәны иахәаԥшуеит урҭ зхы иазырхәо зегьы. Аԥсуа жәар рхы иадырхәоит аҵарауаа, ашкол хәыҷқәа, ателехәаԥшраҿы аус зуа, арадиоҿы аус зуа, Аԥсны акьыԥхьраҿы аус зуа. Ржәар арҭбаарц, ирзеилымкаауа џьара ажәак рбар еилыркаарц. Иара убасгьы иҳамоуп ижәытәу ажәарқәа рхы иадырхәо, аха ҿыц иҭыҵуа еиҳа ианазҵаауоуп, уаҳа иҭымҵӡо ҳәа анырҳәо ауп, рхархәара ҭбаауп. Ажәарқәа алфавит еишьҭагылашьала ажәақәа реизгоуп. Иҟоуп ажәа аҵакы зҳәо ажәарқәа. Даҽа жәарқәак атәым бызшәахь ажәа еиҭанагоит. Атехникатә жәарқәа, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи еидызкыло ажәарқәа уҳәа урҭ хкы рацәала иҟоуп. Лассы-лассы ажәарқәа ирныԥшыло рбызшәа арԥшӡоит, иарбеиоит. Ибеиоуп, ижәытәуп, иҭбаауп ҳара ҳаԥсуа бызшәа. Зыԥсы ҭоу абызшәа есымша иазҳауеит, иҿиоит, аҽеиҭанакуеит. Ирацәаӡоуп ажәытә ажәақәа, иахьа ахархәара змам, аха ажәарқәа ракәмызҭгьы урҭ ҳара иаҳзымдыруа аҭоурых адаҟьақәа ирныӡлон. Ажәарқәа ирыбзоураны ҳара еилаҳкаауеит урҭ ажәытә ажәақәа ахархәара ахьрымаз. Иҟоуп ажәа ҿыцқәа акультура, анаука, аҟазараҿ ахархәара зауз. Абызшәа ҿионаҵы ицәырҵлоит ажәа ҿыцқәагьы. Ҿыц афрыны иааҭыҵыз ача ԥхеиԥхеиуа, аф илаҳалаҳау изгәамԥхо дарбану? Ача ауаҩы икапан иацнаҵоит ҳәа агәаанагара шыҟоугьы имаҷуп уи иафара мап аҽызкуа. Ҳара ҳкорреспондент амҩа дықәлеит лыблала илбарц ача рӡаанӡа изнысуа амҩа. Уи лгәаанагара ҳациҩылшоит. Ачышыла, арчыга, аџьыкхыш, аӡы, абри ауп излыхуа ача. Аиаша шәасҳәап, марҭхәла иҵегь ибеиаз џьысшьон бзиа иаабо ача. Иахьа шәаргьы саргьы иҳамоуп аҭагылазаашьа ача ахьырӡуа аҭыԥ аҩналара. Сҩызцәа, абра ижәбо зегьы ача зларӡуа чашылоуп. Абарҭ амажәақәа ҳагақәа даара акыр ҵуеит ирхәыцижьҭеи. Амажәа имыцҟьакәа аҳаҭыр баны еилнархуеит. Анаҩс еихыршоит, ақыцқәа ирнырҵоит, афрын ахь аӡразы идәықәырҵоит. Иазыԥҵәо аамҭа иахмырԥакәа иҭыргоит, иахьырҭыԥо иқәырҵоит. Аха аамҭала иадымхалакәа адәқьанқәа рахь иршоит, дасу дзызку идыруеит. Уи иабзоураны ача ԥхеиԥхеиуа зегь ҳаҩнаҭақәа рахь инаҳгоит. Ачаӡраҿы уажәы атехнологиа ҳара ҳхы иаҳархәоит, абри ажәытә ишыҟарҵоз еиԥш, ачашыла, аӡы, арчыга, аџьыкхыш аҭаны, Абриоуп абыржәгьы иаҳҭо ача, уаҳа акгьы ҳҭаӡом, ицқьаӡа иҟаҳҵоит ачашылақәа зегьы хәны. Уажәы излаҟаҳҵо амаругақәа еиҳа, ну, иманшәалоуп, еиҳа ҿыцтәи атехнологиа ҳхы иаҳархәоит, аха аилаҵашьаҵәҟьа ача шыҟаҳҵо уи анкьа иаҳбац арецептқәа рылоуп. Сара сазҿлымҳахеит, ача зны-зынла мышкала аҽыбжьнахуеит, мамзаргьы хаҳәҵас икьакьахоит, ҵара ԥхашьарам, изыхҟьозеи уи ҳәа, иагьеилыскааит, амажәа ачра атехнологиа акәзаап мзызс иамоу, 7 сааҭк ичлароуп амажәа, ус акәымкәа, аԥҟара ааилаганы амахәыда шылагәӡеи аскорбинтә хәшәи анарҭалак сааҭ бжакала ичуазаап, уи иабзоураны ирацәаны ирӡыр рылшоит, ирласынгьы ибжьысуеит. Ҳара ҳахьымҩахыҵыз ачаӡырҭаҿ ача бзиа, аҽашыла бзиа ишалҵуа ҳаилдыркааит. Аиаша шәасҳәап, ари амажәа сани сандуи иҟарҵо даара акыр иеиԥшуп. Усоуп, зегьы аамҭала иҟаҳҵоит, уи процесс дууп. Иара зны иукәаҳауеит, нас ичуеит, нас ишаны хәҭа-хәҭала излаҳҵо аформақәа ирҭаҳҵоит, нас еиҭа ичыроуп аформа аҟны, нас апечкахь. Абас апроцесс дууп, ача иӡны иҭоугарц азыҳәан аџьабаа аҭахуп, аџьабаа рацәаны иаҭахуп, аха аџьабаа бзиоуп, ауаа ирыхәо усуп, зегь раԥхьа иаҭаху агәоуп, агәалаҟазаара бзиазароуп, уи амажәа бзиа абоит, угәы иахәан ианыҟауҵо, иара ачагьы бзиахоит. Иреиӷьӡоу актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахаҭабзиарақәа рыла еихшоу ачашыла шкәакәа убла даара иаргәырӷьозар, аҽашыла еиқәа ма аиқәаҵәа иалырхуа ача агәабзиара еиҳагьы иазеиӷьуп рҳәоит аҳақьымцәа. Сара исзеилкааӡом ача зынӡагьы иаҳфаӡом зҳәо. Технологиа иашала иӡызар, ари ауаҩы игәабзиара даара иазеиӷьу фатәуп. Даара ихап афҩы. Валериа Агәмаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Иааҳакәыршан иҟоу аԥсабара аԥшӡара, шаҳгәаԥхо еиԥш, бзиа иаабоит ари адунеи иҳацықәу аԥстәқәа, аԥсаатәқәа. Ирҳәоит, ауаҩы иҩыза бзиа алоуп ҳәа. Сара сгәаанагарала, ауаҩы иҩызоуп зыԥсы ҭоу зегьы, избанзар, урҭ рыԥшӡарала ҳабла дыргәырӷьоит, ҳаԥсҭазаара еиӷьыртәуеит. Аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ирызку иаҳзымдыруа даара ирацәоуп. Сара ааигәа еилыскааз шәзеиҭасҳәоит. Ижәдыруама шәара, акәты шықәсык аҩныҵҟа 200 кәтаӷь шаҵо? Чау-чау захьӡу алахьылҵшьҭра заҵәык акәзаап зыбз иаҵәоу. Аԥсыӡқәа гәынкыларас ирымоу 5 секунд акәзаап, уи шьақәдырӷәӷәоит аҵарауаа. Аԥстәқәа рҟынтә амза ахь раԥхьаӡа акәны иԥрыз акәуа ауп. Амахҽ ӡыда иачҳауеит, ҩымчыбжь иааиԥмырҟьаӡакәа. Аха ӡыда зегь реиҳа изычҳауа аҳәынаԥ ауп. Аӡиас Амазонка аҟны иҭоуп иааџьоушьаша амшынҳәақәа, агәил ԥшшәы змоу. Ижәдыруама шәара, ацыгәқәа урылакьысыр бзиа ишырымбо, уи маҷк ргәы ҭнаҟьоит дара. Уажәы, сҩызцәа, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. ашьапылампыл асра иазҿлымҳау зегьы, ҳәарада, ижәдыруеит ишхыркәшахаз ақалақь школқәа злахәыз ашьапылампыл асразы аспартакиада. Уи иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Абра иахьа ихыркәшахоит ашьапылампыл асразы ашколтә спартакиада. Хымш раахыс ашкол хәыҷқәа еицлабуеит, зегьы ирҭахуп аԥыжәара ргарц. Ашьапылампыл асра бзиа ирбоит зегьы. 15 школ злахәыз аспартакиадаҿ реилҟьашьа аадырԥшуан акомандақәа. Аспорт аҿы ишыҟоу еиԥш, изықәҿио роуп аиааирагьы зго. Раԥхьа акомандақәа зегьы еицыхәмарит. Уа иаиааиз даҽазныкгьы еиндаҭлеит. Аицлабраҿы аиааира шыҟоу еиԥш иҟоуп аҵахарагьы, аха сара сгәы иаанагоит, арҭ аицлабрақәа еиднакылоит аиҩызцәа. Знык ала ахәмарырҭа дәаҟны ҩба-ҩба команда хәмарыртә аҭагылазаашьа ыҟан. Ахәмарыҩцәа ирыман рҩызцәа ахәаԥшцәа. Урҭ дасу рышкол акоманда бжьыла еинҟьарала иацхраауан. Убысала актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ, аҩбатәи аҭыԥ 11-тәи абжьаратә школ, ахԥатәи Аҟәатәи 10-тәи ашкол. Агәалаҟазара ду ҳазҭаз ари аспартакиадаҟны иаиааит аиҩызара Валериа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Уажәы ҳҩыза Сариа Гәымааԥҳа даҳзалацәажәоит амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо. Абзиара шәымаз, уаҵәы аҩаша аԥҭақәа хылоит, ҭыԥқәак рҟны ақәа леиуеит. Амш аԥхара, ҽынла 23 градус иԥхарахоит, уахынла 18 градус ҟалоит. 60% ацәаакыра ҟалоит. Ахаша, ҽынла 25 градус, уахынла 19 градус ҟалоит. Аԥшьаша, ҽынла 24 градус иԥхарахоит, уахынла 21 градус ҟалоит. Ахәаша, 22 градус ҽынла, уахынла 20 градус ҟалоит, ацәаакыра 71% рахь ихалоит. Асабша, 19 градус иԥхарахоит, уахынла 18 градус ҟалоит. Амҽыша, ҽынла 19 градус, уахынла 16 градус рахь илаҟәуеит. Излеилаҳкааз ала, амчыбжь зегьы кәаԥсатоит, ажәҩан аԥҭақәа хылоит, ацәаакырагьы ҳаракхоит. Абас иҟоуп амшқәа рҭагылазаашьа. Сара ибзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа. Абзиараз! Абарҭ ажәабжьқәа ракәын уаха ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ҳаибабоит иааиуа шәахьаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуит сара, Елина Инаԥшьԥҳа. Абзиараз!